Pamiarsa, pinaka édan upacara karya agung pangurip gumi ring Pura Luhur Batu Kawu, kamargiang upacara Tawur Agung sané matetujon antuk nyuciang jagat. Tawur Agung puniki kamargiang nemonin rahina purnama kaulu Saniscara Wagé wuku Julungwangi. Manggala prawartaka karya agung pangurip gumi I Wayan Arya nlatarang, sajeroning tetujon pamargin upacara Tawur Agung wantah antuk nyuciang jagat puniki. Sangkaning punika upacara pecaruan ngawigunayang undagan pinih utama, saha taler katuran saptaloka ring pahan buur antuk nyomia buta kala sadurung puncak karya pangurip gumi kamargiang. Kalih rahina sadurung upacara Tawur Agung, nemonin rahina Wrespati Paing Julungwangi, tanggal 6 Februari 2020, kamargiang upacara mapapada tawur miwah ngolah caru tawur sané kaanggén sarana upakara sakadi kebo, kambing, kidang, menjangan, bawi, asu belang bungkem, bébék, angsa, miwah sané tiosan. Sajeroning pamargin upacara Tawur Agung sané pinaka édan karya agung pangurip gumi ring Pura Luhur Batu Kawu, kapuput olih tigang diri sulinggih Siwa Buddha taler olih Mangku Gedé Pura Luhur Batu Kawu. Inggihan éd upakara mangkin sané kagelar riki ring Kahyangan Luhur Batu Kawu ring sajeroning negepin minakadi upakara karya agung pangurip gumi. Ini sampun raris sida rauh saking pelelastian ring galah mangkin kawéntenang upakara Tawur Agung. Inggihan punika upakara sané matetuek matetujon nyomia sahananing buta ring jagat puniki mangda kasomia dumun, raris nglantur ring sampun galah tanggal 20 sané jagi rauh pacang katuran upakara pangurip gumi. Inggihan punika upakara tawur niki wantah upakara panyomian buta kala kabéh. Tawur Agung sané pinaka édan karya agung pangurip gumi Pura Luhur Batu Kawu, karauhin olih Gubernur Bali Wayan Koster, Ketua PHDI Pusat Wisnu Bawatanaya, Wali Kota, Bupati sajebag Bali, saha taler para panglingsir puri sajebag Bali. Ring galah punika, Gubernur Bali Wayan Koster maosang, karya pangurip gumi inucap pinaka cihna pamargin program Sad Kertih Loka Bali, sané matetujon antuk ngamanggihin karahayuan jagat miwah kasukertan majeng krama Bali. Ke Bali biar berjalan dengan lancar di Bali untuk pelestarian alam, lingkungan, dan budaya. Sasampun upacara Tawur Agung kapuputang, raris kalanturang antuk ngamargiang Nyepi ring rahina Redité Kliwon Sungsang, tanggal 9 Februari 2020, Wana Kertih ring rahina Sukra Kliwon Sungsang, tanggal 14 Februari, miwah puncak karya nemonin rahina Wrespati Umanis Dunggulan, tanggal 20 Februari 2020. Sasampun punika raris kalanturang antuk Ida Betara Sesuhunan ring Pura Luhur Batu Kawu, nyejer ngantos rahina Soma Wagé wuku Medangsia, nemonin purnama kasanga, tanggal 9 Maret warsa 2020. Joka miwah Ngurah Wira, Bali TV.